Hey guys, ça va fait comment nous bienvenue sur channel Mwen. Si c'est la première fois que vous arrivez là, moi c'est Byenveni. Vidéo aujourd'hui c'est un petit vlog. Avant de commencer avec vidéo aujourd'hui, pas oublier pour nous abonner avec channel là, bah vidéo ça un petit like et puis garder vidéo jusqu'à la fin pour qu'il y ait un bel petit commentaire pour moi en bas. OK? So je me suis dit dans vidéo aujourd'hui c'est un petit vlog. So kounya moi-même et bien avec Max de aller dans mall là. Jeudi c'est Black Friday, so usually Black Friday c'est le while shopping you can sell bagay sa yo, you can paquet rabais dans store yo. So, but c'est pas pour ça nous pour aller vrai non, juste pour aller pour regarder bagay sa yo. So, et puis nous allons rencontrer avec Medya avec Tamara. So, nous allons dans route pour aller dans mall là. Avant d'aller dans mall là, on va dans banque là avant. So, et là nous allons kounya. So, après nous les arriver dans mall là. Jeudi a yo full guys. Pocket machine. N'a cherché parking. No, it's not. That's crazy. I thought there was no parking. Jeudi a c'est Black Friday. Pas parking. Oh shit. Oh, it's Moun sa ap kite. God bless it. Pou di mati? Ap kite we? You back at moon, y'all. That's what I'm talking about. Gado histoire. Stop fucking around, Gade. man. Stop fucking around. Ça veut dire nous marcher avec bien? You ain't a real nigga if you don't walk around with a beer everywhere you go. So nous fin parke machine nan nou. Yo parke, yo pap kodi nou guys, okay? Yeah, Please. That's what it is. You open your beer after. Me kou na me yo ouve bien. Happy Black Friday. Happy Black Friday, baby. Kou nou rive nan mol la yo ouve. Gado histoire. E pi mba m ka bwe mem nan. Anyways, ciao. Mba jom se zi kon sa. I used to tell my niggas this. I'm like, Yo. you have to choose your friends wisely. Because Son, not the nigga pull out the beer. Wait, where was the beer in your bag? In my bag. I'm dead. Yo, this gang. Nous là. So, nous allons chercher Medya Tamara. Il y a peut-être nous dans food court là côté de Manjé. So, nous allons rencontrer avec eux pour nya. So, yeah, we'll pack get moon now, guys. Yeah. So, we're back at moon. So, let's go. Oh, if you buy a earring, you get Watch it. I'm dead. toujours qu'on a fait mal l'école avec. Talking about shit, I used to look crazy, bro. Where? Stand up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing. Hi, friend. Hi. Welcome to Nadine Fuego. Nadine because I'm look cute for the first time. Bao, no mommy, come on here. Oh, come on, Sherry. Yeah, hi, friend. So, anyways, Legend. Wait on, but I've been avel. Wait. Legend di ko sa mwesi bel. Legend di ko sa mkon led. To be weighing my patience, stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow, I think I'll chew it.
What is this word right here? You know me, I don't. No, not the Eucalyptus. birch. Eucalyptus. Oh, you know I don't speak no proper English. No, you know. To be educated, but I'm so frustrated. Hello to my. Order Manjé. Not Manjé. We order Wendy's. Okay. It's not a hamburger. Viande poule, sandwich, viande poule. My drink. I can't believe that Chris Buffalo white ones. They did? Yeah. Why? Nous tournons dans le mall encore. Because we're going bowling. Nous parlons bowling. You dit bowling en créole, you know? You dit bowling en créole. Gadi, comment you dit bowling en créole? I thought you said some next shit. Yeah. But nous tournons encore. Huh? Yeah, nous tournons encore, nous parlons bowling. Yeah. No, ball. So, yeah. Nous parlons bowling. Huh? You what? You went to the dispensary? Oh. Where is that? Is that why you were late? Hi. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed. If she wants smoke, she got unlead it. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be away in my patience. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow, I think I'll chew it.
m'sot bat moun yo là. Oui. Why you lie? M'bat yo 3. Why you lie? M'bat yo 3-0. You want to play bowling bull? Bull bowling. Nous sommes jouer bull bowling. Yeah, m'pa gen guys. Dans premier game là, Gadi gagne, m'devi dans deuxième. Devi dans troisième, dans deuxième game là, et puis gagne. Ou te gagné Gadi? Ou te gagné, Gadi deuxième et puis troisième. Après ça, Léa était fini pour une heure nous te gagné. So, yeah, qu'on a quitté mon là. Si me dit nous qu'il est là, 1h du matin. Ok, 1h du matin. Parce que nous t'es fini tard un peu. No o'clock. On a quitté nous aller. Ça. On saute là, ça est machine Gadi. On saute là et puis gon lumière qui sorti, gon lumière qui pas travail. So y a puis aussi c'est quand je dis bagay li pour aussi la pouvoir. Yeah. Oops. Sorry. Ça c'est le fait noir, ça va conduire avec ni sans lumière. Une là on travaille, l'autre là pas travail. Hopefully libre. Thank you, Manjé. Plans. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. Balloon. Va faire question?